ਅੱਜ ਜਿਸ ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਵਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕੈਨੇਡਾ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਤੱਕ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਤੈਅ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਯੰਗੈਸਟ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਜੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਨੇ। ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਕਰਾ ਖਾਲਿਦ ਦੀ। Hello Iqra and welcome to our studio. Hello, thank you so very much for having me on your show today. Yeah. Iqra, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਤੱਕ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਤੈਅ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਜ਼ਾਹਿਰ ਤੌਰ ਤੇ ਸਫ਼ਰ ਈਜ਼ੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਹੋਣਾ because you are born in Pakistan, then you moved to England and then to Canada. ਥੋੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਸਫ਼ਰ ਬਾਰੇ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੀ। Well, मैं 4 ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਪੜ੍ਹੀ ਹੋਈ ਹਾਂ। So ਮੇਰੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈ ਸੀ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਆਪਦੇ ਪਿਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਗਏ ਸੀਗੇ ਇੰਗਲੈਂਡ। ਉੱਥੇ ਮੇਰੇ ਅਬੂ ਨੇ PhD ਕੀਤੀ। We stayed there. That's where I learned the Western culture. And then finally we moved to Canada where I did my undergraduate studies. And then I went to the US to get my my law degree, my Juris Doctor. It's been a very strong, struggle-filled journey. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਏ ਸੀਗੇ ਨਵੇਂ obviously Canada 'ਚ ਹਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ you know we struggled. We didn't have a lot of money. You know we all worked. I have 3 brothers. ਤੇ ਅਸੀਂ ਮਿਲ ਕੇ ਇਕੱਠੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀ ਪਰਿਵਾਰ ਹਲੇ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਪਰਿਵਾਰ ਅਸੀਂ ਜੋੜ ਕੇ ਰੱਖਿਆ। That's good. ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਲਾਅ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਹੋ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਿਆਸਤ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਬਾਰੇ ਸੋਚਿਆ ਵਾਸ ਇਟ ਅ ਡ੍ਰੀਮ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵਾਕਈ ਸਿਆਸਤ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਤੱਕ ਮੈਂਬਰ ਆਫ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਵੇਵ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਟਰ ਹੋਏ? ਮੈਂ ਨਾ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਨਾ ਬਹੁਤ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਯੂ نو ਕੋਈ ਇਸ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਵੋਲੰਟੀਅਰਿਜ਼ਮ ਯੂ نو ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਮਨੀ ਫॉर ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟ ਹਿਊਮੈਨਿਟੇਰੀਅਨ ਐਫਰਟਸ। ਤੇ ਆਫਟਰ ਆਈ ਫਿਨਿਸ਼ਡ ਮਾਈ ਲਾਅ ਡਿਗਰੀ ਐਂਡ I was working with the city of Mississauga at the time, and but it was an opportunity and I thought, you know, maybe I should try this. It was never a dream that this is what I want to do. I'm hopefully using it as a means to affect change. But why liberals? ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਚੋਣ ਹੀ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ? ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਆਸਤ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਲਈ ਹੋਰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਪਾਰਟੀ ਸੀਗੀਆਂ। ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਦੀ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਤੇ ਮੇਰੀ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਬਹੁਤ ਮਿਲਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ। ਸਾਡੀ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਚਾਰਟਰ ਆਫ ਰਾਈਟਸ ਐਂਡ ਫਰੀडम्स ਇਖਤਿਆਰ ਕੀਤੇ ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਕਿ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਐਜ਼ ਅ brown young woman I think that charter rights are very, very important. And you know the liberal policies about immigration, about how we conduct our economy, about inclusiveness, about working together, eh mere man nu bahut lagdiyan ji। hun करीब 4 महीने तो ਤੁਸੀਂ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਵਿਮਨ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਵਿਮਨ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਸ਼ਨ ਦੀ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਕੁਅਲ ਨੰਬਰ ਆਫ ਵਿਮਨਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੈਬਨਿਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕੀਤੀਆਂ ਤਾਂ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਇਸ ਦੀ ਚਰਚਾ ਹੋਈ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ US ਵਿਜ਼ਿਟ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਵੀ ਡਾਇਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਡੈਲੀਗੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੋ ਕੀਤਾ ਜੋ ਡੈਲੀਗੇਸ਼ਨ US ਗਿਆ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪੂਰੇ ਸਿਨੈਰੀਓ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਇਟਸ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ। I mean ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਇਹੀ ਖੂਬੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਨਾ, ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਟਸ ਮੇਡ ਅਪ ਆਫ ਸਮਾਲ ਮਾਈਨੋਰਿਟੀਜ਼। ਸੀ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਦੇਖ ਲਓ, ਸਾਡੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਓਵਰ 40 ਲੈਂਗੁਏਜਸ ਸਪੀਕ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਜਦ when we talk about governance, ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮੁਲਕ ਦੀ ਗਵਰਨੈਂਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ everybody has a different perspective, everybody has a different interest. ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇੰਟਰਸਟਸ ਡਿਸੀਜਨ ਮੇਕਿੰਗ ਟੇਬਲ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ then you can't have effective governance. ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ the government now is going to do a very good job. ਜੀ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਗਏ ਤਾਂ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਯੂ ਸਟੂਡ ਅਪ ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਸੀਰੀਅਨ ਰਿਫਿਊਜੀਜ਼ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀ ਉਹ ਕੀਤਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ। ਹਾਊ ਵਾਸ ਦ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਟੂ ਸਟੂਡ ਅਪ ਇਨ ਦ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਐਂਡ ਆਸਕ ਦ ਕੁਐਸਚਨ? It's very scary. It's, you know, I mean, मैं तो पहले भी I've made a couple of speeches in the House, but to stand up and ask a question of the minister, जब Prime Minister बैठा है गया, the whole opposition बैठी है गया, you know, it's a full House. It's very, it's an awe-filled experience, you know, कि वाकई मैं इथे खड़ी हाँ ते मैं represent करदी पई हाँ उन्हां ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨੇ ਮੇਰੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਚ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਚੁਣ ਕੇ ਘੱਲਿਆ। ਇਟਸ ਦ ਸੈਂਸ ਆਫ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਿਟੀ ਔਨ ਮਾਈ ਸ਼ੋਲਡਰਸ ਬਹੁਤ ਵਜ਼ਨੀ ਹੈਗੇ ਜੀ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਿਆਸਤ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਡਿਸੀਜਨ ਲਿਆ ਕਿ ਫੈਮਿਲੀ ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਨਸਪਾਇਰ ਹੋ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਰਾਹ ਫੜਨਾ ਹੈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਹੀ ਡਿਸੀਜਨ ਸੀ? ਯੂ نو ਤੇ ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਹਿਲੀ ਹੈਗੀ ਆ ਜਿਹਨੇ ਕਦੀ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਟਰ ਹੋਈ ਆ। ਮੇਰੇ ਅਬੂ ਮੇਰੇ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬਾਬਾ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ,
कुछ 10 साल पहले हले मैं यूनिवर्सिटी च ग्रेजुएट हुई सी ते कैजुअल कन्वर्सेशन इकरा मैनू लगता है कि तेनू पॉलिटिक्स ज्वाइन करनी चाहिए उदों मैं तकरीबन 20 सालों की सी ते यू नो आई डिडंट पे इट एनी हीड ते यू नो चलदा गया एंड देन ऑल ऑफ अ सडन ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਡਿਨਰ ਟੇਬਲ ਤੇ ਬੈਠੇ ਸੀ ਸਾਡਾ ਪੂਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਤੇ I was like ਬਾਬਾ what do you think ਅਗਰ ਮੈਂ ਇਸ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਖੜੀ ਹੋ ਜਾਵਾਂ he's like ਕਦੋਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ ਫਿਰ you know and it wasn't even a question ਕਿ ਯਾ ਤੂੰ ਕਰ ਸਕਦੀ ਆ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਰਿਸੋਰਸਸ ਹੈਗੇ ਆ ਵੋਲੰਟੀਅਰਸ ਹੈਗੇ ਆ ਕੋਈ ਪਲਾਨ ਹੈਗਾ nothing it was just ਦੱਸ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਖੜੇ you know and that kind of support from my family I think मैं बहुत lucky हैगी हां you know रब दी मेहर हैगी उन्होंने सानू इन्नी support ਦਿੱਤੀ हैगी family ਦੀ foundation ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਕਰਾ ਫੈਮਿਲੀ ਦਾ ਸਪੋਰਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਰ ਲਿਬਰਲ ਦੀ ਪਾਲਿਸੀਜ਼ ਤੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਕਰਾ ਲਿਬਰਲ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਲਿਬਰਲਸ ਵੱਲੋਂ ਹੁਣ ਪਹਿਲਾ ਬਜਟ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਹੈ ਕੀ ਉਮੀਦਾਂ ਲਗਾਈਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਬਜਟ ਤੋਂ ਇਹ ਬਜਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਸਾਡੀ ਕੈਂਪੇਨ ਦੇ ਪ੍ਰੋਮਿਸਸ ਨੂੰ ਰਿਫਲੈਕਟ ਕਰੇਗਾ ਅਸੀਂ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਸਾਡੀ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਦੋਜ਼ ਆਰ ਦ 9 to 5ers ਜਿਹੜੇ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਸਾਡੀ ਇਕਨੋਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂ نو ਇਨਪੁਟ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ we also want to help our small to medium sized enterprises businesses ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈਗਾ ਇਕਨੋਮੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੇਕੀ ਹੈਗੀ ਹੈ but statistics Canada has shown that there's been a growth ਤੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਨੂੰ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ in our country so ਤੁਸੀਂ infrastructure ਦੇ projects ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ you'll see Sada universal child benefit the plan that will be implemented as well and you'll see some surprises but budget will be coming out on March 22nd stay tuned do tune in it'll be a very interesting piece of document Sure ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ there will be surprises ਪਰ ਫਾਈਨੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਹਿ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਬਜਟ ਜਿਹੜਾ ਹੋਏਗਾ ਡੈਫਿਸਿਟ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਹਾਲੇ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਦਾ ਪਾਰਟ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਡੈਫਿਸਿਟ ਬਜਟ ਜਿਹੜਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਡਾਊਨ ਦਾ ਲਾਈਨ ਇਨ ਕਮਿੰਗ ਇਅਰਸ ਜਿਹੜਾ ਇਕਨੋਮੀ ਨੂੰ ਬੈਲੈਂਸ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਹੈਲਪਫੁਲ ਰਹੇਗਾ I think so I mean ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਖੋਲਦੇ ਆ like you know let's take it to the grassroots level ਤੇ ਅਸੀਂ ਵਿੱਚ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਦੇ ਆ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ for a couple of years ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੀ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਸਕਦੇ ਹੋ right and then after a few years you'll see the gain right and then it's the same with our country unfortunately over the past 10 years inne services and programs cut kite gaye ke now we really need to help our people see I think Canada ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ strongest resource ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਨੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ they bring so much talent ਤੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਲੋਕੀ ਤਾਂ ਆਪੇ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ right and that's the ideology behind the whole liberal economic policy ਜੀ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਕੈਂਪੇਨ ਵਿੱਚ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਆਉਂਦੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਜੌਬਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਉਣਗੀਆਂ ਮਾਰਕੀਟ ਵਿੱਚ ਜੌਬ ਰੇਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਵਧੇਗਾ ਕੀ ਅਸੀਂ ਉਮੀਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਜਿਹੜੀ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟਸ ਬਜਟ ਵਿੱਚ ਹੋਣਗੀਆਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜੌਬ ਮਾਰਕੀਟ ਵਿੱਚ ਉਹ ਰਿਫਲੈਕਟ ਹੋਏਗਾ definitely ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਫੰਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ and it's been proven by economists ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਵਿੱਚ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਦੇ ਹੋ you see a boost in job creation not just any job creation but clean technology jobs ਦੇ ਵਿੱਚ innovation ਦੇ ਵਿੱਚ actually last week मैं एक DMZ organization है Ryerson University ਦੇ ਨਾਲ I went to take a tour of their facilities and ਉੱਥੇ we saw young entrepreneurs young professionals they have business ideas they need support ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਦਾਂ ਦੇ startups ਨੂੰ support ਕਰਦੇ ਹੋ right then you'll automatically start a rolling ball that'll get bigger and better and that's the expectation with our budget is to yes it'll initially be a deficit but that deficit will turn into a surplus ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਕੈਂਪੇਨ ਤੋਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਆਏ ਕਿ ਇਹ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਸੀਗਾ ਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਫੈਡਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਤੇ ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰੇਗੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਫਾਰਮ ਚਾਹੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਕਿ ਇਹ ਹੋਇਆ ਵੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕਦੇ ਵੀ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰਸ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਸੀ ਔਰਫਾ ਵਿੱਚ ਬਟ ਦਿਸ ਟਾਈਮ ਹੋਏ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਪੈਰਿਸ ਕਲਾਈਮੇਟ ਚੇਂਜ ਦੇਖੀਏ ਜਾਂ US ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਸਾਈਨ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਲੀਨ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ
ਡਾਊਨ ਦਾ ਲਾਈਨ ਅਸੀਂ ਕੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਜਿਵੇਂ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਸ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣਗੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਜਿਹੜਾ ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਐਫਰਟ ਹੈਗਾ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏਗਾ ਤੇ ਇੱਕ ਕਲੀਨ এনवायरमेंट ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜੋ ਐਫਰਟ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਉਹ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਵਧੇਗਾ? Definitely, and the idea is कि clean environment साडी economy ਨੂੰ ਵੀ help ਕਰੇਗਾ। सो जिद्दां कि तुसी mention ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ premiers ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਆ। Now कुछ provinces ने ਆਪਦੇ clean environment ਦੇ plans already ਬਣਾ ਲਏ ਨੇ। Ontario, Alberta, we're helping a couple of other provinces within Quebec. What the ultimate idea is कि provinces ਆਪਦੇ ideas पेश करें. Government is there to collaborate, to support, and to make sure that we are not only cleaning up our environment, but also we're profiting from it by bettering our economy. Iqra, Syrian refugees the mudde di je gal kariye, it's really commendable कि 25,000 Syrian refugees have arrived in Canada. ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਾਫੀ refugees ਉਧਰ ਸੈਟਲ ਹੋਏ ਨੇ ਕਿ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਰਮਨੈਂਟ ਹਾਊਸਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਿਲ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਜਾਂ ਹਰ ਕੋਈ ਜੌਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ? ਉਧਰ ਦਾ ਸਟੇਟਸ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ? So there's two types of sponsored refugees, like the private sponsorships and then the government assisted sponsorships. ਜਿਹੜੇ private sponsorships, that's part of the whole ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ accommodation private sponsors ਹੀ take care ਕਰਦੇ ਨੇ। But I'm pleased to report that more than half, about 70% of the government assisted are now in permanent housing all across Canada, which is a great feat. You know, मैं मिली सीगी कुछ Syrian families nu ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਆਏ ਸਾਡੀ riding ਦੇ ਵਿੱਚ, and they're such bright people, young, dynamic. I met one family, Jina, they had their youngest child was 10 months old. And the father, he was a carpenter. And his first question to me was, Iqra, where can I find a job? You know, so they're willing to do the work. They're willing to really integrate into Canadian economy, and I'm very happy about that. Iqra, ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਸੰਬੰਧੀ ਹੁਣ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਇਕਰਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕਨਸਟੀਚੁਐਂਸੀ ਆਫਿਸ ਵਿੱਚ ਬੈਠਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਾਊਂਡਿੰਗਸ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀਆਂ, ਜਾਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਡੋਰ ਨੌਕ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਉਧਰ ਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਰੇਜ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਫੈਡਰਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਠਾਇਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ? That's a very good question. ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਡੋਰ ਨੌਕ ਵੀ ਕਰਦੀ ਸੀ and just looking ਕਿ ਸਾਡੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਦੇ demographics ਕੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, over 50% ਸਾਡੀ ਰਾਈਡਿੰਗ is new citizens. This is the first generation ਕਿ they've become citizens. So their number one concern is with international issues, is with immigration. The number one concern ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਆਫਿਸ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, it's sponsorship, visitor visas, you know, or pensions. We're happy to help. I think we have some amazing staff ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਰੇ cases ਲੈਂਦੇ ਨੇ, and we try to solve them as much as possible. What this also tells me is that our immigration system needs to be fixed. Yeah. And I think our immigration minister is doing a great job, and we're here to help him. There's lots to be done, and there already a lot has been done. Jidda ke family sponsorship has been, the processing times are being decreased now. Take, you know, husband wife zyada intezar na karan. Yeah, I mean, mere apne jo mera chota bra haiga, he got married in Pakistan. He waited for 5 years before his wife came here. You know, and now they're expecting their first child, and they're so happy and in love, and it's good to see. It's very good to see. They you know, as like family reunification, it's a big problem. We're fixing it. We're hoping to fix it. Another big concern, jo ke main khud of the private members bill pesh karangi in the next couple of months, is the foreign trained professionals. Jere loki, you know, of the degrees, doctorates, engineering professionals, ite Canada vich aande ne, and then they're not able to find a job because their degrees are not assessed. So we're working on that as well to make that procedure a lot easier. So I'm working with lots of different organizations. We're right now in the research stage. So it's something that our community can expect very soon.
ਜੇ ਇਕਰਾ ਹੁਣ ਜੇ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈਗਾ ਉਸ ਨੂੰ ਵੀ ਫੈਡਰਲ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਬਿਕਾਜ਼ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਵੀ ਟਰੈਵਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮਿਸਿਸਾਗਾ ਨੂੰ GTA ਵੱਲ ਕਨੈਕਟ ਕਰਨ ਲਈ ਹੁਣ ਲੋੜ ਹੈ ਕਿ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਲਈ ਇਨਵੈਸਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਫੈਡਰਲ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਉਠਾਓਗੇ Definitely ਤੇ ਮੈਂ already ਰੱਖ ਵੀ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਨੂੰ it's called the missing link ਸਾਡੀ ਮੇਅਰ Bonnie Crombie she's been very a big strong proponent of this ਸਾਨੂੰ transportation routes ਦੀ ਥੋੜੀ ਕਮੀ ਹੈਗੀ ਹੈ we are ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ population ਹੈਗੀ ਹੈ specifically in the West End ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ riding ਹੈਗੀ ਹੈ and coming in and out of Mississauga to the Greater Toronto area it's very difficult. So we are trying to have more infrastructure. But other than that, we need some social infrastructure as well. Jida ke housing jehdi hegi hai sadi riding de vich there's about 5 co-op housing projects and they will be getting investments. Also community centers and things like that and I am working closely like we said sara pura mandate hai ki ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ so working with our councillors with our members of provincial parliament to the federal level to make sure ਕਿ ਸਾਡੀ community thrive kare with infrastructure. ਇਕਰਾ youth participation ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕੈਂਪੇਨਿੰਗ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਵੀ ਆਫਿਸਿਸ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਯੂਥ ਦੀ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਸ਼ਨ ਦਿਨ ਬ ਦਿਨ ਹੁਣ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਐਫਰਟ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਯੂਥ ਨੂੰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਇਨਵੋਲਵ ਰੱਖਿਆ ਜਾਏ Yes, I mean youth participation is very important. I mean ਅਗਰ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਦੌੜ ਭੱਜ ਕਾਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਦੇ ਯੂਥ ਵਾਸਤੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਅਸੀਂ ਆਪਦੀ ਨੈਕਸਟ ਜਨਰੇਸ਼ਨਸ ਵਾਸਤੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ they have a better life ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਸਟਰਗਲ ਨਾ ਕਰਨਾ ਪਵੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਪਿਆ so ਮੇਰੀ ਇਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ in fact ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ active youth ਹੈਗੇ ਨੇ we try to keep them engaged like office ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ they want to volunteer we take out the time to explain ਕਿ government ਇੱਦਾਂ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੀ projects ਮਿਲ ਕੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ so I mean we're trying ਪਰ ਜਿਹੜੀ youth engagement ਹੁੰਦੀ ਹੈ it has to be at the grassroots level ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ one-on-one ਕਰਦੇ ਹੋ or small groups ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠਦੇ ਹੋ then you're more effective I think so that's what I'm trying to do ਜੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਨਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਆਪਣੇ ਸਰਕਲ 'ਚ ਹੀ ਇਨਵੋਲਵ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ they don't want or they don't try even to mix up with other communities ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮਿਸਿਸਾਗਾ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਜਿੱਧਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਧਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਵੇਖਦੇ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਲਈ ਕੋਈ ਐਫਰਟ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ Definitely. मैं थानू एक this is the most memorable moment of my campaign. Election to 3 दिन पहले I was out canvassing कुछ students दे नाल and I came into the office ते उत्थे कुछ 50-60 लोग चुप like there was सन्नाटा सी कोई गुफ्तगू नहीं हुंदी पई सी everybody was quiet they were छोटे-छोटे circles दे विच बैठे सीगे and these were young people old people Pakistanis Indians Portuguese Chinese all over right they छोटे-छोटे circles विच बैठे and like sir niche kita and I'm wondering I'm ki karde pe so quiet so I go and they're putting polling locations on door knockers and they're working together and there was so much harmony in that room I almost cried at that time okay this is it this is what Canada is all about ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਕੋਈ ਵੀ collective ਇੱਕ objective ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਕਿ ਜੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਵਾ it doesn't matter ਕਿ ਸਾਡਾ skin color ਕੀ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਜਦਾ ਕਰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਉਮਰ ਕੀ ਹੈਗੀ ਆ ਜਾਂ all of these things they don't really matter when we work together it is an amazing feeling and that's something I'm trying to do last weekend I had a women empowerment event a discussion panel at my office and it was a very diverse panel we had Portuguese lady she's the vice president of community outreach for United Way Anita and we also had our chief Jennifer Evans come in and our audience was very different and I think कि जिन्ना तुसी ज़्यादा engage करते when you find those common points of interest जिहड़े कि हैगे ने in every single community when you engage them that way you'll feel कि log will come people are not so afraid of differences they just need to be engaged यानी उन्होंने एक मौका देने की ज़रूरत है कि मौका देता जाए तो definitely turn up exactly thank you so much and we wish you all the very best
ਸੋ ਐਸਐਨ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਇਕਰਾ ਖਾਲਿਦ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਐਪੀਸੋਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਵੇਗਾ। ਫਿਲਹਾਲ ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਵੇਂ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਵੇਂ ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ। Till then, goodbye and take care.